súplicas de paz fueron rechazadas por actos de violencia de ya saben quién. ¡Spider-Man! Un ataque a lo que alguna vez fue un destino divertido fue profanado y contaminado. Nuestra valiosa Coney Island fue víctima de una lucha de todos contra todos que destruyó atracciones icónicas y la mismísima historia. Algunos de mis mejores recuerdos son de Coney Island. Mi padre solía comprarme el combo de soda y salchicha. Y yo, como un estadounidense que se respeta, lo disfrutaba. Y ahora me quitaron todo eso. Para empeorar las cosas, parece que Spider-Man trajo una nueva amistad para pasear en las noches. Justo lo que necesitaba la ciudad. Otro justiciero que haga lo que se le venga y gana. ¿No te bastó con corromper a una persona, Spider-Man? ¿Necesitabas a 2 discípulos para hacerlo tuyo? Añadan a la lista de gente desagradable a los cazadores y al criminal reformado Ronnie Lincoln, alias Tombstone. Y tendrán una receta para la ruina de cualquier persona normal que intentaba pasar una noche agradable. Estos cazadores claramente están tras los Spider-Man y sus cómplices. Son una plaga en esta ciudad, así como los héroes que la protegen. Seguro que a la alcaldesa Glory Grant le encanta lo que esto significa para el turismo. ¡Hey! ¡Oye, Pete! ¡Mira esto! ¿Estás bien? Vamos, veamos qué más hace esta cosa. ¿Qué haces? Ciencia, amigo. Hago ciencia. Así que, Spider-Man, le dijiste a MJ y no a tu mejor amigo. Fue para protegerte. Quise hacerlo... Claro. Sí, entiendo. ¿Y el chico al que asesoras es el otro Spider-Man? Han pasado muchas cosas mientras tú estabas en ese tanque. Créeme, lo sé. Con cuidado. Ups. Prepararé algo de café, porque parece que será una noche larga. ¡Demonios! ¿Qué demonios sucedió aquí? Estábamos... hacíamos experimentos. ¿Y el doctor Connors? Quizás se tomó el día. No. Él no se toma días libres. Debo irme. Sí, sí, te llamo luego. Necesito un minuto. ¿Harry tiene superpoderes? Todo está pasando tan rápido. Espera, ¿qué es eso? Chicos, estoy recibiendo una señal extraña del Spider-Pod. ¿Tú también la recibiste? Ganke, ¿estás haciendo pruebas de algo? Estaba por llamarlos. Aparecieron un montón en la red de la nada. Usan unos extraños protocolos inalámbricos. Echaré un vistazo y te avisaré qué encuentro.
Haces muy bien. Cargando información al servidor Spidey. Entiendo. Estaré atento por si veo más. Envíenme la información cuando los encuentren. Intentaré descubrir quién los hizo. Oye, ¿larga noche? Hola, MJ. Harry y yo estuvimos haciendo pruebas con el traje. Y quizás comimos mucha pizza. Fue genial. Igual que en los viejos tiempos. Entonces tengo que saberlo. ¿Cuál es la araña radioactiva de Harry? Nunca había visto algo así. Es una especie de exotraje que erradica por completo cualquier rastro de su enfermedad. La clase comienza. El Dr. Connors se lució esta vez. Increíble. Y justo a tiempo considerando lo que pasó en el parque. ¿Alguna pista sobre a dónde habrán llevado a Tombstone? Hoy nadie da Lo clases siento, en la sala te de... llamo luego. ¿Salió bien la foto, Spider-Man? Envíala al periódico estudiantil. Los Spider-Man no son los únicos superhéroes en Nueva York. Hacer que los estudiantes lleguen a tiempo, uno de los mejores poderes que he visto. Lo siento, MJ. Ya sabes cómo es. En fin, ¿alguna pista sobre a dónde habrán llevado a Tombstone? Aún no. Pero si sé de algo, te enterarás primero. Oh, eres la mejor. Sí, lo sé. Bien. ¿Qué sigue? Aún no sabemos quién creó a ese raro Spider-Bot. ¡Te tengo! Oye, Yuri. Localicé a los seguidores de la Flama en una clínica abandonada en Chinatown. Vamos juntos, tal vez encontremos a su líder. ¿También puedes dejarlos morir? No, a menos que tenga que hacerlo. Mira, este culto tiene que ser detenido. Podrías venir, sería más fácil, aunque no te necesito. Si yo fuera, podría vigilarlo un poco. ¿Habrá entrado? No. ¿Cómo lo hacemos funcionar? ¿Hacemos equipo como siempre? ¿Hace cuánto que rastreas a esos tipos? Semanas. Hay rumores sobre ellos. Tras su paso solo dejan cuerpos. Y les interesa la hora carmesí, sea lo que sea. ¿El nuevo club de moda de Hell's Kitchen? Wow, vaya. Se escapó, ¿eh? ¿Quién dice esas cosas? Yo no. La izquierda es mía. No tendremos. Nada mal. Cuando encontremos a su jefe, ¿cómo sabremos que es su jefe? Algo me dice que a esta gente no le gusta la sutileza. Echemos un vistazo. Arriba. ¿Eliminamos a los sectarios y continuamos? Me parece. Eso fue hace que 1 año y medio desde... ¿Cómo has estado? No necesitas hacerme plática. Vinimos por trabajo. Quédate abajo, por favor. ¿Qué pasó aquí? Eres la nueva brasa, ¿no? No son triviales. Estaba preocupado por ti. Estoy bien. Estaba de malas y muy descuidado. Pero ya estoy mejor. Dime. No hay señal de su jefe. Sigamos adelante. Está bloqueado. Y apuesto a que si hago fuerza, se activará una alarma. No parece que sea de llaves. Debe haber una forma de abrirlo por aquí. Parece que siempre ponen en parejas a los nuevos reclutas. Así pueden vigilar bien a todos. Parece que el culto usa tatuajes para mostrar sus rangos.
Y siempre ponen en parejas a los nuevos. Espera, tengo una idea. ¿Quieres compartirla con la clase? Tú mira. ¿Se supone que sea algo bueno o algo malo? No te despiertes, por favor. Y no es el tatuaje que buscaba. Genial. Aquí vamos. La segunda es la vencida. ¿Y encontraste el tatuaje? Solo el de la tumba de la patrulla araña. ¿En serio? Si vuelves a huir, no tendrá tanta compasión. Confía en la flama, porque todo se quema. Porque todo se quema. ¿Escuchaste eso? Suficiente. Revisemos a los prisioneros. Te sacaremos de aquí. Los controles de acceso están en la habitación de junto. ¡Rápido! ¿Cuántos seguidores hay en el edificio? Yo... no sé. Mucho. Buscaremos cómo sacarte de ahí. Vamos a sacarte de aquí en cuanto podamos. Por favor, no se supone que yo esté aquí. Seguro que alguien nos verá si cruzamos las puertas. Si son seguidores de la Flama, ¿aquí es el Tribunal de la Flama? No lo creo. Aún vale la pena. Eliminemos todas las dudas mientras celebramos el pasaje de esta brasa de tifón Hefesto. ¿Estás bien? Pareces... Estoy increíble. ¡El faro del loco! Parece que no hay otras salidas en este cuarto. ¡Espero encontrar más que ese protector de pantalla! ¿Logras ver los controles de la puerta? No estoy segura. El cableado de las celdas conduce aquí. ¡Vamos! Tenemos que dejar de encontrarnos así, Yuri. La gente va a pensar que intentas matarme. Jamás creí que volvieras a engañar a alguien para unirse a uno de tus clubcitos. El amor no es un engaño. Nada de esto es amor. Ofrecí mi mano cuando nadie más lo hacía. Dudo que tú o tu amigo el Faro del Loco hubieran hecho lo mismo. Pero ¿qué hace falta para que tú me ames? Dime dónde te escondes y te lo mostraré. El viejo hospital al norte de Astoria. Ven cuando quieras. Si es que son dignos. ¿Sabías quién era la Flama todo este tiempo? Lo sospechaba, pero no estuve segura hasta que lo vi. ¿De dónde se conocen? Había otro grupo como este cuando era policía. Lo disolví, pero él escapó.
después de ayudar a los prisioneros a salir. ¡Oh! ¡Hola! ¡Sufre por tus acciones! Vayamos al piso de arriba. Hay más seguidores tras la puerta de arriba. ¿Te encargas de la puerta? ¿Por qué no? Bien. Primero lo primero. ¿Cómo es que él sabe quién eres? Cuando lo perseguí como policía, lo disfrutó. Averiguó quién era yo para poder decirme cómo fracasaría. ¿Qué más sabes sobre él? El grupo que tenía antes, cuando estuvimos cerca de capturarlo, les dijo que por fin era hora. Trató para que nadie hablara con nosotros y lo dejaron. Es un monstruo. Así que es la primera vez que lo ves desde que se escapó. Intenté rastrearlo por meses, pero se interpusieron otros casos. Sabía que estaba cerca. ¿Y los seguidores de la Flama son como su antiguo grupo? El grupo viejo. Cuidadosos. Estas personas, no sé qué es más grande, sus números o su confianza. Tu última hora será carmesí. ¡Cállate rápido! Bien, ahora saquemos a esa gente de aquí. No deberíamos tardar en llegar al hospital. ¡Yuri! Es la trampa más obvia que jamás haya visto. Y luché contra Trapster. No podemos esperar a este. No lo conoces. Sí sé que no podemos ayudar a nadie si nos apresuramos y nos matan. Necesitamos un plan. Exploraré la base de este hospital y todo estará a salvo. ¿Feliz? Sí, es una palabra, sin duda. Otra palabra podría ser un poco menos estresado. Hey, arañas. Les tengo algo. Vayan a esta ubicación. ¿Felicia? Hola, Felicia. Escuché algo sobre la fundición Steel en Williamsburg en una radio que les quité a los cazadores. Parece que Tombstone está ahí. Le vendría bien su ayuda. ¡Gracias! Me alegra que estés bien. ¿Llegaste a París a tiempo? Sí, lo hice. Supuse que te debía una. A ambos. Aunque el otro Spider-Man no se molestará en aparecer. Ah, sí, sobre eso. Guárdate la explicación. Los dos ya lo superamos. Es bueno, por cierto. Es verdad. Bien, gracias por el dato. No sé si habría encontrado a Tombstone a tiempo sin ti. Sí, gracias. Cuídate. Esos malvestidos no se me van a volver a adelantar. Adiós, arañas. Miles, déjame encargarme. Se te va a pasar la entrega de tu ensayo. ¿Y si...? Si Lee está ahí, yo me encargaré. Spider-Man puede esperar. Miles no. Ay, bueno. Solo mantente en contacto. Espero que la pista de Felicia sea correcta. Hay que llegar a Tombstone antes de que Kraven lo haga desaparecer también. Para ser una fundición abandonada, este sitio se ve activo. ¿Por qué tardan tanto? Son precauciones extra. Tombstone resultó ser un desafío. Claro. Prepárate. ¿Cazar para vivir? Vivir para cazar. Tengo que despejar los tejados y buscar una entrada. Está lleno de cazadores. Si es por mí, me siento honrado. Oye, al fin terminé con mi padre.
No hay pistas del paradero del Dr. Connors. Hace mucho que no veía a papá tan estresado. Encontraremos a Connors. ¿Por qué no llamas a MJ y le pides que pase por su casa? Sí, buena idea. Te veré en la fundación cuando termine por aquí. ¿Qué estás haciendo? ¿Necesitas ayuda? Estoy en Williamsburg, en la vieja fundición Steel. Parece que tenían a Tombstone prisionero aquí. Parece un trabajo para los Spider amigos. Así no es como nos referimos a nosotros. ¿Y cómo se llaman entre ustedes? No sé. ¿Spider-Man? ¿Spider-Manes? Eso es confuso. Debo irme. Este sitio está lleno de cazadores. Sí necesitas ayuda. No vengas aquí. Esta gente es peligrosa. No me arriesgaré a que te lastimen. Hablamos luego. Necesitamos una salida despejada. Debo acabar con los cazadores antes de entrar. Podemos fallarle a Kraven otra vez. No bajen la guardia. Nadie puede entrar. Dulces sueños. Ich hab was gehört. Y dormir. Revise sus comunicaciones. Copiado. Ahí voy. ¡Ay! ¡Allí arriba! Esta chimenea es mi boleto de entrada. Acabo de colgar con MJ. Dijo que pasará pronto por casa de Connors. Qué buena noticia. Sí, solo me aseguraba. Dijiste la fundición de acero, ¿verdad? Sí. ¿Qué estás haciendo? ¡Cardio! Vuelve a tu entrenamiento. Tengo que encontrar a Tombstone antes de que termine como Scorpion. Perdimos la comunicación afuera. Refuercen la seguridad cerca de Tombstone. Pediré refuerzos. Refuerzos. Mejor lo hago en silencio. Oí algo. Hay que revisar. Tombstone es distinto a cualquier otra bestia. Buenas noches. ¿Qué pasó? Durante mi última cacería con Kraven, rastreamos a la presa por 2 semanas y aprendimos cada detalle de su conducta. Mucho tiempo para acechar. Quizá nunca vieron a Kraven. Ya tenían su navaja enterrada en el vientre. Despiadado. Kraven observaba cómo se les iba la vida en sus ojos e inhaló su último aliento. Dicen que así obtienes. Entonces, ¿qué es eso? Tranquilo. ¡La araña! ¡Miren arriba! ¡Hey, arriba! ¡Lanzando flechas! ¡Abriendo!
Creo que fue el último. No pueden dejármelo fácil. Harry, ¿qué haces aquí? Yo te ayudo, Spider-Man. De nada, por cierto. Esperaba hacer esto discretamente. ¿Acaso es mi culpa? Ve por la izquierda, yo por la derecha. Hagámoslo. ¡Mira esto! Sé que dijiste que te encargarías, pero míranos. La verdad, esperaba que empezaras con algo más simple. ¿Qué mejor forma de aprender que entrenando en el trabajo? ¡Nunca me sentí tan fuerte! ¡Que no se te suba la cabeza! ¡No somos invencibles! ¡Estoy en movimiento! ¡Derríbalos! ¿Sientes así todo el tiempo? No todo es golpear a los malos. También hay que tomar decisiones difíciles. De eso se trata. ¡Que tú eres libre! ¡Cuidado a donde disparas! ¡Eres mío! ¿Es un lanzallamas? Lamentablemente, no puedo usar telarañas. Tendremos que encontrar otra solución. ¡Cuidado! ¡Están en las plataformas! ¡Levi! ¡No te expongas a los disparos y acaba con los cazadores! ¿Te trajes antibalas? ¡Este no es el momento de averiguarlo! Entonces, ¿cuál es el plan? ¡Estoy en eso! ¡Vea esa pasarela trasera! ¡Harry! Tengo una idea para acabar con esta cosa. ¡Soy todo oídos! ¡Ahí arriba! ¡El tanque! ¡Manténganme en tierra! Tengo una idea. ¡Cuidado con el tanque! ¡Yo lo distraeré! ¡Sube ahí! ¡Hazlo! Supervillano reformado. Pero sigue siendo un tipo que ha intentado matar. Intenta cambiar. Quiero ayudarlo. Amigo, realmente es lo mejor en todo. Muy bien, vamos. ¡Vamos! ¡Hay que golpearlos antes de que nos golpeen! Aquí vamos de nuevo. ¿Hay otro? Adoro tu entusiasmo. Pero prefiero trabajar mejor, no más duro. ¿Qué pasa? ¡Podemos hacerlo! Podemos hasta que ya no. ¡Entendido! ¡No te decepcionaré! ¿Estás bien con todo este fuego? ¡Eso sí! ¡Ni siquiera! Esto empeoró rápidamente. Siempre es así. ¡Aquí, chicos! ¡Tengo algo por aquí! ¡Por ello! ¡Espera! Ni siquiera sé cómo lo estoy haciendo. Ese traje es genial. Creo que ya estoy agarrando el ritmo. Deberías dar una clase. Quizás sí puedo recuperar mi empleo. ¿Estás conmigo?
¿Estás conmigo? ¡Ay, mi cabeza! ¡Tenemos que irnos! ¡Ahora! Quizá no nos vean si no nos movemos. Vaya, eso sí que fue alentador. ¡Están aquí! ¿Qué era esa cosa en tu traje? ¡No lo sé! Esa alarma realmente me volvió loco. Me alegra que estés bien. ¿Ahora ves robots? No te olvides de los perros robots. ¿Qué cosa intentará matarnos la próxima? ¡Demonios! Solo mantén la calma. Elimínalos uno a la vez. ¿Entendido, profe? ¡Ven aquí! ¡Esto se está intensificando! ¿Dónde está este tipo? Algo me dice que estamos cerca. ¡Podemos hacerlo! Comienzo a sentirme ansioso. ¿Seguro podemos hacerlo? Claro. Somos los Spider amigos. Muy bien. Ahí está nuestro amigo. ¿Cuál es el plan? Creo que debemos ir por él. Crearé una distracción. Intenta liberarlo. Ya voy. Eres tan rápido. Te voy a sacar de aquí, ¿está bien? No puedes. Modificaron esta cosa. La desmodificaré. ¿Qué te acabo de decir? Perdón, es mi primer día. ¡Necesito ayuda por aquí! Ya vuelvo. ¿Están creciendo? ¿Una vez más al fuego ardiente? ¿Haces bromas en un momento como este? Parte del trabajo. ¡Ey, me debes una! Veamos si podemos salir. ¿De dónde siguen saliendo? ¿Algún tipo de agencia de contrataciones? ¡Tenemos que apagar esta caldera! ¡Allí! Si podemos sobrecargar la máquina con un refrigerante, ¡se apagaría! ¡Fuera abajo! ¿Se fueron? Justo a tiempo para apagar el horno. Muy bien, esto debería...
¿Intentas matar a todos por aquí? ¡Ese no era el plan! ¡Lo siento! No se rinden. Pues nosotros tampoco. ¡Empieza a hacer calor! No lo había notado. Creo que este traje es antifuego. ¡Qué suerte! ¡No tenemos tiempo para esto! ¿Qué hacemos? ¡Golpea más rápido! ¡Puedo hacerlo! ¡Tenemos que sacar a Thompson! ¡Quizás podamos debilitar la jaula! ¡Ahí! ¡Tira de esos soportes! Tal vez esté loco, pero este quizás sea uno de los mejores días de mi vida. Creo que tenemos que salir más. ¡Al suelo! ¡Podemos hacerlo! ¡Solo quedan dos! ¿De qué está hecha esta cosa? No lo sé, pero este lugar se está derrumbando. ¡Sigue intentando! ¡No funciona! ¡Resiste! ¡Tenemos que derribar esos soportes! ¡Este lugar se está desplomando! No puedo romper la jaula. ¿Y si vamos por la fragua? ¡No! ¡Está demasiado caliente! ¿Tienes otra idea? Es difícil, ¿cierto? ¿Qué estás haciendo? ¡Vamos, Harry! ¿Ahora qué? ¡Vamos! ¡De vuelta a través de... ¡Sal de ahí! ¡Vamos! ¡Síguelo! ¿Siempre es tan estresante este trabajo? El yoga hizo maravillas por mi salud mental. ¿Intentan morir aquí? ¡Muévanse! ¡No! ¡Lo perdimos! ¡Tranquilo! ¡Rápido! ¡Por aquí! ¡Harry! ¡Harry! Debo continuar. Espera. ¿Puedes ver si nos siguieron? Ahí voy. El único problema de ir por el buen camino es que la vida te saca del camino. Me alegra que te encontráramos a tiempo. Otros no tuvieron tanta suerte. No podían matarme aunque lo intentaran. Estaban esperando a su jefe para que hiciera el trabajo. ¿Tienes algún lugar seguro donde ir? Sí. Si vuelven por mí, los estaré esperando. Agradécele a tu amigo por rescatarme. Hasta luego, araña. Parece que se separaron. Hay que hacer lo mismo. Sí.
Sí. Oye, buen trabajo. ¿De verdad? Estaba seguro de que estaba arruinando todo. Sí, pero fue de la mejor manera posible. ¿Qué estás...? No, espera. Perdón. Aún sigo descifrando cómo funciona esta cosa. ¡Qué lindo diseño! ¿Qué quieres decir? ¿Acaso tú...? Supongo que sí. Mira nada más. Parece que ahora sí somos Spider amigos. Creo que volveré al laboratorio para ver si ya apareció el Dr. Connors. Buena idea. Te veo pronto. Increíble. Ay, ma. Espero que no sea porque volviste a ver un mil pies. Mejor me reporto primero con Pete. Hola, Miles. Hola, amigo. ¿Tanto tiempo? ¿Necesitas ayuda arácnida? De hecho, estamos bien. Logramos rescatar a Tombstone antes de que Kraven pudiera raptarlo. ¿Logramos? Oh, en resumen, mi amigo Harry tiene una especie de traje de potencia y acabó con varios con él. Será de gran ayuda contra los cazadores, eso es seguro. Espera. ¿Ahora es uno de nosotros? Más o menos. Todo está sucediendo muy rápido. Ya hablaremos después, debo irme. Hablamos luego. Me lo dice mucho. Bien, mejor veo qué pasa con mamá.